Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском ик куазь бордысен. ГИБДД-ын ужасьёс но Ижкар администраци водительёсты туннэ машинаостэк сюрес вылэ потыны куре, нуназе котырын куазь уродмоз. Лымшоре ини, синоптикъёслэн верамзыя, тӧл кужмо пельтоз, ваёз лымыез. Соин сюресъёс вылын секыт югдур кылдыны быгатоз. Машинаостэк потыны ӧз пӧрмы ке, чаклаське, куро инспекторъёс. Удмуртиысь 6,5 сюрс выпускникъёс сочинение гожтӥзы. Зачёт басьтэм пиналъёслы дышетскон ар пумын огъякун экзаменэ сюрес усьтӥськоз, нош ӧз пӧрмытэ ке, егитъёслы эшшо одӥг луонлык сётозы. Сыӵеос сочинение гожтозы на ньылетӥ тулыспалэ. Ватсалом на, чебер, мур пуштросо гожтэм уж вузэ пырыны малпаськись выпускниклы ватсаса 10 балл ваёз. Ижкарысь 97-тӥ школаын 112 выпускникъёс сочинение гожтӥзы. Кабинетэ пырон азьын эскеризы документъёсты. Ваньмыз огъякун экзаменын сямен. Электрон гаджетъёсты кутыны уг яра, сьӧрын паспорт, ручка, ву но шоколад. ЕГЭ-лэсь одӥг гинэ пӧртэмлык: видеочаклан таяз радэ ӧз кутӥськы. Сочинение гожтыны сётэмын вал 5 ӧр. Малпанъёсты кисьтоно 3 час но 55 минут ӵоже. Йылпумъянъёс лэсьтэмын луозы арня улыса. Сочинениосты эскерозы та школаысь дышетӥсьёс ик. Толэзь кылиз на чагыр эстӥськонлы счётчикъёс пуктыны. Вераськон мынэ трос квартираем коркаос но гуртъёсысь юртъёс сярысь но. Та дыр катэн юнматэмын. Валамон, беромемъёс луизы ке, счётчикъёсты вуоно арын но пуктыны луоз, но соку та юрттэтэз сётӥсь огазеяськон ужез ас вылаз басьтоз но дунъёсты ачиз юнматоз. Туннэ нуналлы трос этажъем коркаосысь 11 процентаз квартираосын гинэ чагыр эстӥськонлы счётчикъёс вань. Кылем дыр куспын, валамон, ваньзы сое пуктыса уз вуттэ. Соин вераськонъёс мыно, тупатэм дырез воштозы. Кылсярысь, Иваново улосысь депутатъёс таӵе куронэн вазиськизы ни Кун Думае. Бруцеллёз табере Можгаын шараямын. Чер пусъемын одӥгаз урамысь пудо вордӥсьлэн кык ыжъёсызлэн. Та дырлы быдэстэмын ни санитар куронъёс. Быдтэмын 10 йыр ыжъёс, така но писей. Со сяна сутэмын гид но дасям турынзы. Юртъер кузёослэсь тазалыксэс врачъёс эскерыса возё. Ӧнерчиос через шедьтэм котырысь эшшо 800-лэсь ятыр юртъеръёсты эскерыса ортчизы. Можгаын карантин ялэмын. Тодмо висись ыжъёсты Марий Элысь басьтӥллям. Ветеринаръёслэсь документъёссы ӧвӧл. Пудолэн бруцеллёз висёнэзъя Удмуртиын югдур быдэс Россиын сямен ик умойтэм лыдъяське. Талэсь азьвылгес чер шараяськылӥз Воткинск, Ува но Сарапул ёросъёсын. Ижкарысь варакси но тылобурдо фабрикаын логистика огъет усьтӥськиз. Предприятилэн азинсконъёсын тодматскиз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Тылобурдо фабрикалэн кык ёзэтэз ужа: Ижкарын но Воткинскын. Тыршо татын 1300 пала ӧнерчиос. Огъя огазеяськонын, холдингын, трослы уногес. Со нырысь ик улосчиослы ужан инты но элькун коньдэтэ шӧдскымон ватсанъёс. 14 тысяч человек сегодня в агрохолдинге работают. Это же наши люди. Будем делать всё для того, чтобы работали, понимали друг друга и поддерживали. Логистикая центр усьтон — туала производстволэн куронэз. Выль технологиос ужез шӧдскымон капчиято. Оборудование толэзь ӵоже эскеронъёсты ортчиз, туннэ рос-прос ужаны кутскиз. Это второй наш логистический центр. Первый центр мы сделали по молоку. Оттуда отгружается молочная продукция в 59 регионов Российской Федерации. Вакчи дыр куспын татын курегпузэз эскеро, утялто но вузаны дасяло. Татысь ик автомобиле тыро но лавкаосы вутто. Тырком ичи коробкаосы, десятиштучный, бумажный, пластмассовый тырком коробочкаосы, сэре кассетаосын келяськом на. Али тани термо лэсьто ини, термо, марымен, пластиковый, ой, клеёнкаен карыса келяло ини. Матысь дыре выльдӥськон кутскоз хладокомбинатын но, отын кынтэм продукцилы логистикая огъет лэсьтыны малпамын. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧ вылтӥ нырысетӥ сюресэз усьтыны быгатозы ни вуоно арня вискын. Али Камбарка-Тарасово переправаын йӧллэсь зӧк-талазэ будэто. Та дырлы со 15 сантиметр котыр, нош кулэ 24 сантиметр. Бӧрысь ивортӥсь пусъёс но тылъёс пуктозы. Куазь али кадь возиськиз ке, йӧ сюресэз вуоно арняе усьтозы ни. Туэ оглом ньыль переправаос радъялозы. Чакламтэ интыын усьтэм йӧ сюресъёс ворсамын луозы. Инвалидъёс пӧлын культурая но искусствоя калык куспо филантроп вожвылъяськонлэн одӥгез вормисез улэ шаерамы. Вячеслав Кудрявцев, Можгаысь крезьгурчи. 90-тӥ аръёсысен ини со воргорон удмурт кырӟан-гожъян бордын тырше, «Марӟан» ансамблен кивалтэ. Куара шедьтӥд-а ведь? Три, четыре. Можгалась «Дубитель» культура юртын нуналлы быдэ нылпи куараос чузъясько. Вячеслав Кудрявцев пиналъёсын кырӟанъёс дышетэ. Туннэ со Вика Харитоноваен ужа. Нылаш татчы ӝыны ар ӵоже гинэ ветлэ, кык кырӟан дышетӥз ини. Азьланяз пианиноен шудыны малпа, но крезьгурчи луыны дасяське, дышетӥсез кадь ик. Со монэ дышетэ кырӟан, со умой. Вячеслав Кудрявцев доры нылпиос сяна быдэ вуэмъёс но шумпотыса лыкто. Со трос аръёс ӵоже ини «Марӟан» ансамблен кивалтэ. Толэзьлы быдэ усточиос концертъёсын гуртъёсы но каръёсы потало. Али коллектив быдэсак воштӥськиз. Выль, пӧртэм арлыдо артистъёсын узырмиз. «Марӟан» милям визитная карточка нашего города, шуэ, соин, конечно, туж умой коллектив. Али соос пиналэсь, тани кӧня ке ар дышетскозы и туж, кызьы шуод, окрепнуть карозы. Али «Марӟанын» тямыс усточи. Котькудӥныз Вячеслав Кудрявцев нимысьтыз ужаны тырше. Ачиз ик кырӟанъёс гожъя. Соос улон, яратон но пинал дырыз сярысь. Висёнэз со кык арескын син адӟонзэ ыштӥз. Уг люкеты крезьгурен вырыны. Воргоронлэн аслаз нимысьтыз синтезаторез. Мыным юрттӥзы адӟисьёс, и таӵе вот карточкаос лэсьтылӥмы. Та карточкаосын значокъёс ваньмыз пуктылэмын. Мон сое татчы понӥсько синтезатор вылэ, экран вылаз. Уже шедьтыса тазьы ужасько. Нош ужез дунъямон. «Марӟан» ансамбль пӧртэм элькун но калык куспо ӵошатсконъёслэн лауреатсы. Ачиз Вячеслав Кудрявцев элькунысьтымы культура удысысь дано ужась нимен пусъемын. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Михаил Калашниковлы синпелет пуктыны чаклало Москваын. Та ласянь огкылэ вуэмын Ростех огазеяськон но ожгар историяя общество. Ватсалом на, талэсь азьло быдэс дуннелы тодмо конструкторлы синпелет пуктэмын вал Армениын. Сое Ереванысь скульпторъёс дасязы. Синпелет 3 метрен пӧрмиз. Монументэз интыязы Большая крепость ожгар городокын. Нош Ижкарысь дано конструкторлэсь нимзэ нуллӥсь музейын «Под осенью державного орла» нимо адӟытон усьтӥськиз. Сӥземын со ожтӥрлык поттон заводлэн валтӥсь корпусэзлы. Горд лентаез сӥё-дано вандыса усьтӥськиз таиз адӟытон. Одӥг интыын Россия империлэн ожгар министерствоезлэн, артиллерий департаментэзлэн архивысьтыз пӧртэм туспуктэмъёс, кар архивысь ужкагазъёс, аспӧртэмлыко шер пумиськылӥсь станокъёслэн макетъёссы но 19-тӥ даурысь ожтӥрлыкъёслэн чертёжъёссы. Татын чертёжъёс, рисунокъёс, заводлэн кутсконэз, городмылэн кутсконэз. Соин ик мон малпасько, та выставка тунсыко луоз дышетскисьёслы но, мӧйыослы но. Ожтӥрлык поттӥсь заводлэн валтӥсь корпусэз Ижкарысь нырысетӥ архитекторен Семён Дудинэн кылдытэмын вал. Со Россиысь одӥгез нырысетӥез трос этажъем юртэн лыдъяськылӥз. Чапак татын быдэс дуннеын кутӥськись ожтӥрлык лэсьтӥське вал. Та юртъер улэ калыклэн син азяз историяз, соин ик та усьтэм выставка туннэ возьматэ пуштроссэ, узырлыкзэ та юртъерлэсь, соин валче синйылтэ на, макем туннэ нуналлы асьмелы та юртъерез возьыны кулэ асьме историямы. Туннэ нуналлы ожтӥрлык поттон заводлэн валтӥсь корпусэз выльдонэз кулэ каре. Радъясьёс верало, адӟытон пыр та ужпумез ӝутыны тыршизы. Оско, со матысь дыре сэрттэмын-пертчемын луоз ни. Вашкала арбериосын но туспуктэмъёсын тодматскыны вань мылкыд карисьёсты южтолэзёзь возьмало. Юлия Александрова, Надежда Николаева, Дмитрий Вороновнин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Можгаын тужгес но усто кырӟанлы вожвылъяськон ялэмын. Вуоно арын татын улӥсьёс карзылэсь бадӟым юбилейзэ, 180 ар тырмонзэ пусъёзы. Солы луыса ик вожвылъяськон но ялэмын. Можга сярысь вормисьлэн кырӟанэз 29-тӥ гудырикошконэ карлэн вордӥськем нуналаз чузъяськоз. Таин ваньмыз. Пумиськом ӝытазе. Ӟеч луэ.